नमस्सर्वेभ्यः। अद्य प्रौढमनोरमायाः प्रकृतिभावप्रकरणे प्रथमः पाठः। जून् मासस्य 28 दिनाङ्कः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। ध्यायन् ध्यायं परं ब्रह्म स्मारं स्मारं गुरोर्गिरः सिद्धान्तकौमुदी व्याख्यां कुर्मः प्रौढमनोरमाम्। अत्सन्धौ एव अन्तर्भूतं प्रकृतिभावप्रकरणं, यत्र अत्सन्धेः अभावः विधीयते। तत्र प्रथमं सूत्रमस्ति प्लुतप्रगृह्य अचिनित्यम्। सिद्धान्तकौमुद्यां सूत्रार्थः अस्ति प्लुताः प्रगृह्याश्च वक्ष्यन्ते ते अचिपरे नित्यं प्रकृत्या स्युः। प्लुतसंज्ञा येषां सन्ति तथैव प्रगृह्यसंज्ञा येषां सन्ति ते अचिपरे नित्यं प्रकृत्या स्युः, अर्थात् विकारः सन्धिः न भवति इत्यर्थः। तत्र उदाहरणद्वयं दत्तं। प्लुतस्य एकं प्रकृतिभावस्य एकं। एहि कृष्णा अत्र गौश्चरति इति प्लुतस्य उदाहरणम्। कृष्णा इत्यत्र प्लुतः दृश्यते, तस्य अकारे परे अचिपरे प्रकृतिभावः। वस्तुतः सवर्णदीर्घः प्राप्तः अकसवर्णे दीर्घः इत्यनेन, किन्तु अनेन प्रकृतिभावः विधीयते। तद्विषये प्रौढमनोरमायाम् एहि कृष्णेति प्रतीकं स्वीकृत्य उच्यते। दूराद्धूते च इति प्लुतः। अग्रे अस्मिन्नेव प्रकरणे अग्रे प्लुतविधायकानि सूत्राणि उच्यन्ते। दूरात् हूते, दूराद् आह्वाने दूरात् सम्बोधने यद्वाक्यं तस्य टेः प्लुतः स्यात् इति सूत्रेण प्लुतः। एहि कृष्णा, दूरात् कश्चित् कृष्णम् आह्वयति, अत्र एहि इति, अतः तत्र प्लुतः अस्ति। यत्तु कृष्णा एहि इति प्राचोक्तं तन्न। अत्र उदाहरणं किं दीयते? एहि कृष्णा अत्र गौश्चरति। प्राचा अर्थात् तदेव प्रक्रियाकौमुद्यां कृष्णा एहि इति प्राचा उक्तं, तत् न। कः भेदः? एहि कृष्णा इत्युक्ते कृष्ण एहि इत्युक्ते समानं किल इति चेत् न। दूराद्धूते च इत्यादौ वाक्यस्य टेः इत्यधिकारात्। वाक्यस्य टेः प्लुत उदात्तः इत्यधिकारः। सर्वोऽपि प्लुतः वाक्यस्य टेः, वाक्यमस्ति तस्य तत्र यः टि संज्ञकः, टि संज्ञा कस्य? सूत्रं किं टि संज्ञा विधायकम्? अचोन्त्यादि टि। सत्यम्। अन्त्यादचः परः, अन्त्यादः अन्तिमः अच्, तस्मात् परश्च टि संज्ञकः भवति। अतः प्रायेण प्लुतविधायकेषु सूत्रेषु सर्वेषु अयमधिकारः चलति। अतः वाक्ये अन्तिमस्य स्वरस्यैव प्लुतसंज्ञा भवति। केचन अपवादाः सन्ति, अनन्त्यस्यापि विधायकं सूत्रमस्ति, तथापि प्रायेण अन्तिमस्य वाक्ये यः अन्तिमः अच् तस्यैव प्लुतः विधीयते। एहि कृष्णा इत्युक्ते अन्तिमः अच् भवति, कृष्णा इत्यत्र नकारोत्तरः अकारः। कृष्णा एहि इति यदि वाक्यं, तर्हि एहि इत्यत्र यः इकारः तस्यैव टि संज्ञा अस्ति, अतः तस्यैव प्लुतः भवति। कृष्णा इत्यत्र प्लुतसंज्ञा भवितुं नार्हति इति दीक्षितानां मतम्। अस्तु। दूराद्धूते च इत्यादौ वाक्यस्य टेः इत्यधिकारात्, अतः एहि कृष्णा इत्यैव उदाहरणं दातव्यम्। अग्रिमं सूत्रमस्ति इकोसवर्णे शाकल्यस्य ह्रस्वश्च।
पदान्ताइकः असवर्णे अचिपरे प्रकृत्या स्युः ह्रस्वश्च वा इति सूत्रार्थः। पदान्ते यः इक् वर्णः तस्य असवर्णे अचिपरे प्रकृत्या स्युः ह्रस्वश्च वा विकल्पेन प्रकृतिभावः विधीयते। शाकल्यः नाम कश्चन आचार्यः तस्य मते प्रकृतिभावः पूर्वतन इग्वर्णस्य ह्रस्वः अपि भवति, पाणिनेः मते नास्ति, अतः विकल्पः फलति। यथा चक्री अत्र इत्यस्ति, तत्र चक्री अत्र इति स्थिते चक्री इति इक् वर्णः, तस्य प्लुतत्वं वा प्रकृतिभाव प्रगृह्यत्वं वा नास्ति। इट् इस् नीदर प्लुत नॉर प्रगृह्य। तथापि अनेन सूत्रेण विकल्पेन प्रकृतिभावः, प्रकृतिभावे सति ह्रस्वोऽपि भवति चक्रि अत्र, तदभावे इको एणचि इत्यनेन एणादेशे चक्र्यत्र इति रूपद्वयम्। चक्र्यत्रेति इह स्कोः इति कलोपो न। चक्र्यत्र ककार रेफ यकाराणां संयोगः अस्ति। तत्र स्कोः संयोगाद्योरन्ते च इति सूत्रमस्ति अष्टमाध्याये। संयोगाद्योः सकार ककारयोः लोपः। अत्र ककारः संयोगस्य आदौ अस्ति, झलि पदान्ते च पदान्तत्वमस्ति चक्र्यत्र इत्यत्र। अतः पदान्ते परे ककारस्य संयोगादेः ककारस्य लोपः लोपप्रसक्तिः अस्ति, किन्तु न भवति। यः स्कोः इति कलोपो न। यणः कार्यकालपक्षे बहिरङ्गपरिभाषया असिद्धत्वात्। We have seen this lots of times here. So यणादेशः बहिर्भूतनिमित्तकः. It depends on an ach which is in an external word, whereas स्कोः संयोगाद्योरन्ते च इति यः संयोगादि लोपः. This is an exception to the संयोगान्त लोप, right? Generally we have संयोगान्तस्य लोपः, किन्तु स्कोः संयोगाद्योः संयोगस्य आदौ विद्यमानस्य वर्णस्य अनेन विधीयते, किन्तु अत्रापि बहिर्भूतनिमित्तकत्वं नास्ति। झलि पदान्ते च उभयमपि तस्मिन्नेव पदे अस्ति। अतः बहिर्भूतनिमित्तकत्वात् यणादेशः बहिरङ्गः, अन्तरङ्गे संयोगादिलोपे कर्तव्ये बहिरङ्गस्य यणः असिद्धत्वम् इत्यनेन अत्र असिद्धत्वात् लोपः न भवति। एतत्तु कार्यकालपक्षे एव सम्भवति, यतः यथोद्देशपक्षे त्रिपाद्यां परिभाषाणां प्रवृत्तिः न भवति। अतः कार्यकालपक्षे असिद्धं बहिरङ्गमन्तरङ्गे इत्यनेन असिद्धत्वं वक्तुं शक्यते। स्थानिवद्भावाच्च अथवा स्थानिवद्भावः। कथं स्थानिवद्भावः? केन सूत्रेण? केन सूत्रेण स्थानिवद्भावः? सूत्रद्वयमेव अस्ति स्थानिवद्भावविधायकम्। यकारस्य स्थानिवद्भावः कर्तव्यः। चक्र्यत्र इत्यत्र यणादेशः कृतः, तत्र यणः नाम यकारस्य स्थानिवद्भावः वक्तव्यः। केन सूत्रेण? उच्यताम्। सडगोपन् महोदय। अचः परस्मिन् पूर्वविधौ। आम्, अचः परस्मिन् पूर्वविधौ। हा, कथं समन्वयः वक्तुं शक्यते वा? अचः अचि इति सन्धि अस्ति। अत्र अचि इति अच परस्मिन् निमित्ते
अजादेशः इकारस्य हा विकारस्य अकारादेश यकारादेशो भवति तत्र अच परस्मिन् पूर्वविधौ प्रति स्थानीयत्वं भवति हा सत्यं स्कोः संयोगादि अन्ते इति पूर्वविधि पूर्वस्य अक्षरस्य सत्यं सम्बन्धी विधि इति हा परनिमित्तः अजादेशः स्थानिवद्भवति स्थानिभूतादचः पूर्वत्वेन दृष्टस्य विधौ कर्तव्ये परनिमित्तः यणादेशः परनिमित्तः नाम अज्निमित्तः अजादेशः ईकारस्य स्थाने यकारादेशः अजादेशः स्थानिवद्भवति स्थानिभूतादचः नाम ईकारात् पूर्वत्वेन दृष्टस्य ककारस्य विधौ कर्तव्ये इति स्थानिवद्भावः स्थानिवद्भावे अत्र निमित्तं नास्ति इत्यत्र संयोगस्य आदिः नास्ति संयोगस्य आदिः अस्ति किन्तु पदान्तपरकत्वं नास्ति यत्र सर्वेषां संयोगः हल् वर्णः तत्र संयोगः पदस्य अन्ते अस्ति किन्तु यदि अज्वर्णः अस्ति तर्हि पदान्ते संयोगः नास्ति अतः संयोगाद्योः लोपः इत्यनेन लोपः न भवति यणः कार्यकालपक्षे बहिरङ्गपरिभाषया सिद्धत्वात् स्थानिवद्भावाच्च पूर्वत्रासिद्धीये न स्थानिवद्भावः न स्थानिवत् इति तु नास्ति तस्य दोषः संयोगादिलोप इत्याद्युक्तेः काचन परिभाषा अस्ति पूर्वत्रासिद्धीये न स्थानिवत् इति किन्तु तथैव परिभाषा अस्ति तस्य दोषः नाम स्थानिवद्भावनिषेधस्य दोषः संयोगादिलोप लत्व णत्वेषु एतेषु विषयेषु संयोगादिलोपविषये लत्वविषये णत्वविषये च पूर्वत्रासिद्धीये अपि स्थानिवद्भावः प्रवर्तते अयं तु संयोगादिलोपः अतः स्थानिवद्भावः अस्ति स्थानिवद्भावात् कलोपः निवार्यते अग्रिमं सूत्रमस्ति दूराद्धूते च so Praudhamanorama does not take all the sutras in the Kaumudi right? Especially here there are only few sutras which have been commented upon in the Praudhamanorama दूराद्धूते च दूरात् संबोधने यद्वाक्यं तस्य टेः प्लुतः स्यात् इति सूत्रार्थः सक्तून् पिब देवदत्त इति उदाहरणं दत्तं देवदत्तः क्वचित् दूरे अस्ति तं सम्बोध्य सक्तून् पिब इति आहूयते सः इदानीं हूतं नाम आह्वानं कथम् एतादृशः सूत्रार्थः लिखितः इति दूरात् हूते च इति छेदः दूराद्धूते च इत्यर्थः हूतं नाम आह्वानं तच्च संबोधनमात्रोपलक्षणम् इति अभिप्रेत्य आह आह्वानं नाम अत्र आगच्छ इति आह्वानमेव न तथा सति एहि कृष्णा इत्यत्रैव प्लुतः स्यात् अत्र तु आगच्छ इति किमपि नास्ति so this sentence does not have a word saktun piba devadatta does not have a word which says come here okay it just says I mean wherever he is he can drink okay when he is somewhere there say probably he is in the hall and the mother is in the kitchen and she says drink your milk whatever saktu is the other liquid it is like ganji but anyway the thing is it is not an ahvana right? It is not asking devadatta to come anywhere it is just asking him to do something else so how is this huta ahvanam nasti kila iti prashnah atah uchyate hutam ahvanam iti satyam taccha sambodhana matra upalakshanam it just indicates sambodhana when you are addressing somebody from afar not necessarily an invite even though huta technically means inviting somebody that is calling out to somebody sambodhana matra upalakshanam what is intended here is just addressing somebody from afar तत्र वाक्यस्य टेः प्लुतः स्यात् हूतमाह्वानं तच्च सम्बोधनमात्र उपलक्षणम् इत्यभिप्रेत्याह दूरात् सम्बोधने इति
अत एव सूत्रार्थे दूरात् सम्बोधने यद्वाक्यं तस्य टेः प्लुतः स्यात् इत्युच्यते उपलक्षणतया व्याख्यानस्य फलम् उदाहरति and the why should we take it that way, why not just take it as huta is ahvana, durad ahvane is phalam udaharati saktun piva devadatta. Then if we take it that way, here saktun piva devadatta ityatra plutah na syat yatah atra sambodhanam asti ahvanam nasti. So even if there is no ahvana, just where there is sambodhana from afar, we have pluta operating. Guroranrutonantyasyaapyekaikasya pracham. So this is one sutra which gives pluta for anantya. Yatra antye nasti tatrapi plutah vidhiyate. Duradhute yadvakyam tasya ridbhinnasya, other than rikara, anantyasyapi guroho, a guru varna. What is guru? Guru samya kasya. Guru samya kasya. We have Laghu and Guru, which have been defined by Panini. Sanyoge Guru dirghancha. Hrasvam Laghu. Hrasvavarnaha Laghu samyakah. Sanyoge Guru. Sanyoge pare hrasvaha Guru samyakah bhavati. Dirghamcha. Dirghavarnascha Guru samyakah. Anantyasyapi guroho va plutah syat. Udaharanam Devadatta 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 ityatra antyasya duradhute cha ityanena eva siddhyati. Madhye de ityatra dirghah atah guru samyakah tasyapi plutah bhavati. Datta ityatra hrasvah kintu sanyogah paratah asti. Sanyoge pare hrasvah guru samyakah bhavati ityatah atrapi plutah. So all of these, I mean either of these or any of these letters, there are 3 letters here, so any of those might get pluta. Of course only one at a time, right? Not everything together. So those are the examples for the sutra. Api shabdah guroho aguroscha tehe plutarthah. Ti samnya yasya asti duradhute cha iti tatra guroho api plutah bhavati aguroho api hrasvaschedapi plutah bhavatyeva. Kintu anena sutrena anantyasya yatra bhavati tasya guroreva bhavati laghoho na bhavati. Devadatteti udaharane asya ehi ityadihi. Kevalam devadatta ityasti ched vakyam na bhavati. Vakyasya tereva plutah udattah. Atah ehi devadatta iti adhyaharyam. So you assume that there is some kriya pada which indicates, which completes the vakya. So ehi devadatta iti sthite tatra athava devadatta ehi iti sthite etesham plutah bhavati. Evam agrepi yatra yatra kevalam padam plutasya udaharanattvena diyate tatra kinchit kriya padam adhyaharyam vakyatva sampadanaya. Sarvada vakye eva plutah iti niyamat. अत्र कौमुद्याम् उच्यते इह प्राचाम् इति योगः विभज्यते गुरोरनृतोऽनन्त्यस्याप्येकैकस्य प्राचाम्. प्राचाम् नाम ये प्राग्देशीयाः तेषां सम्भाषणे इत्यर्थः. अतः विकल्पः तदेव. Generally when he indicates such dialectical differences, these words Panini uses these quite often in the Ashtadhyayi, udicam pracham ityadi. So there are 2 ways where he indicates a vikalpa. One is by taking the name of a particular acharya, like ikosavarane shakalyasya avangsphotayasya ityadi. Kasyachana purvacharyasya nama grihyate athava pradeshasya pracham udicam of the northern people, of the eastern people ityadi uchyate.
तत्र सर्वत्र विकल्पः सिद्ध्यति. I mean, in their speech you have this, and in other cases it is not happening, means there is a vikalpa. Now what he says, iha pracham iti yogah vibhajyate. This sutra is split into two. Guror anato anantasyapi ekaikasya iti ekam, pracham iti aparam sutram. Tena kim siddhyati, iha pracham iti yogah vibhajyate, tena sarvah plutah vikalpyate. So that pracham just says, it comes at the end of the Pluta Prakarana and says all the Pluta which was told so far is a vikalpa. Pluta by itself, generally by default, Pluta is optional. Not just this, that is not just Guru Ranato Anantyasyapi, Duradhute, starting from Duradhute, all Pluta is optional. Tena sarvah Pluto vikalpyate. Sarvaha Plutaha iti. Tatha cha Agnit preshane parasya cha iti sutre bhashyam sarvaha plutah sahasam anichhata api vibhasha kartavyah. Bhashye eva uchyate sarvah plutah vibhasha kartavyah. All pluta is to be made optional. Sahasam anichhata api. Sahasam nama shastratyagaha. Tat anichhata api. Nama shastram anurundhanena api iti haradattaha. Haradatta vadati yaha sarvatha shastranusari प्रयोगमेव करोति, शास्त्रानुसारिणं प्रयोगमेव, तेनापि प्लुतः विभाषा कर्तव्यः. अतः इत्यर्थे इत्युक्ते शास्त्रबलेनापि प्लुतः विकल्प एव. So even according to the shastra, that is to the sutra, by splitting the sutra we take pracham as a separate sutra, and the sutra itself makes all plutas optional. अतः साहसम अनिच्छता अपि अर्थात् शास्त्रम् अनुरुन्धानेनापि सर्वः प्लुतः विभाषा कर्तव्यः. तथा प्रयोगः दृश्यते, क्वचित् प्लुतसहितः क्वचित् प्लुतरहितः इत्यर्थः. वैकल्पिकेषु अनुष्ठानक्लेशं धर्माधिक्यफलकम् अपि अशक्तत्वात् अनिच्छता इत्यर्थः इत्यन्ये. Few people interpret it in a different way. The sahasam anichhata. See, wherever there is a vikalpa, okay, I mean, the Shastra itself says, okay, you can either apply this or not. So which should be done? I mean, you have an option. Obviously, you can either do it, you can either apply the karya or not. Kintu vaikalpikeshu anusthana klesham dharmadhikya phalakam. If you apply the sutra, I mean, if you use a prayoga applying a sutra, that is, say there is a sutra which says you can either do anunasika or not. Yero anunasike anunasikova. अनुनासिक सहितः अपि प्रयोगः कर्तुं शक्यः, अनुनासिक रहितः तथैव अपि कर्तुं शक्यः. तत्र अनुष्ठानक्लेशं धर्माधिक्यफलकं. यदि सूत्रम् उपयुज्य अनुनासिकः क्रियते, अनुनासिक एव प्रयुज्यते, तत्र धर्माधिक्यम् इति पुनः भाष्ये उक्तमस्ति. अनुष्ठानक्लेशं, बिकास् शास्त्रपूर्वकं प्रयोगे धर्मः इति वस्पशान्निके एव निर्णीतम्. If you use the prayogas, that is, you use words shastra purvakam, keeping in mind how it is derived from the shastra. Arthat sutra prayogam krutva yadi prayogah lakshya prayogah kriyate tatra dharmah dharmotpattihi. Tatrapi yatra vikalpah asti, arthat sutrasya upayogah kartum shakyah tadvinapi sadhuh prayogah. किन्तु यदि सूत्रम् उपयुज्य प्रयोगः क्रियते तत्र धर्माधिक्यं. किमर्थम्? अनुष्ठानक्लेशः. तत्र तत्सूत्रं स्मृत्वा सः प्रयोगः क्रियते इत्यत्र अनुष्ठानक्लेशः अस्ति. धर्माधिक्यफलकं, तेन अधिकः धर्मः सिद्ध्यति इत्यपि अस्ति. वैकल्पिकेषु अनुष्ठानक्लेशं धर्माधिक्यफलकम् अपि अशक्तत्वात् अनिच्छता. साहसमनिच्छता इत्युक्ते यः अशक्त्या अर्थात् अज्ञानेन अथवा अन्येन कारणेन अशक्त्या तत् न करोति, तस्य साहसमनिच्छता इत्यस्ति. तस्यापि विभाषा कर्तव्यः. सर्वः प्लुतः विकल्प्यते इत्यतः चिन्ता नास्ति. इत्युक्ते यद्यपि तस्य ज्ञानं नास्ति, प्लुतरहितः प्रयोगः अपि साधुरेव इति. So that is just on interpreting this particular sentence of the bhashya. So whatever the interpretation of sahasamanichhata, सर्वः प्लुतः विभाषा कर्तव्यः इति तु भाष्ये अस्त्येव. अतः सर्वोऽपि प्लुतः विकल्प्यते.
एतेन द्वैपायनो विरहकातर आजुहाव पुत्रेति इति भागवतं व्याख्यातम् श्रीमद्भागवते इयं पंक्तिः दृश्यते द्वैपायनः विरहकातरः आजुहाव पुत्र इति विरहकातरः द्वैपायनः पुत्र इति आजुहाव he called his son calling him putra अत्र पुत्र इति इत्यस्ति पुत्र इत्यत्र आजुहाव नाम आहूतवान् इत्यर्थः आहूतवान् विरहकातरः इत्यनेन सः दूरे कुत्रचिदस्ति इति ज्ञायते आजुहाव इत्यत्र आह्वानमपि अस्ति अतः दूराद्धूते च इत्यनेन प्लुतः भवेत् पुत्र इत्यत्र अतः यदि प्लुतः अस्ति तर्हि पुत्र इति इत्यत्र सन्धिः न भवति so if there is a pluta on putra there is no sandhi so how can there be a sandhi putra iti putreti pragrihya achinityam ityanena prakrtibhavah bhavet iti akshepah तत्र श्रीधरीयम् इति एकं प्रसिद्धं व्याख्यानमस्ति श्रीमद्भागवतस्य one of the most प्रामाणिक व्याख्यानास् for the Bhagavata is by Sridhara it is called the Sridhariya तत्र अयम् आर्षप्रयोगः इति निर्णीतम् he says that this is an आर्षप्रयोग आर्षप्रयोग are what we find most commonly in the Ramayana and Mahabharata where we accept some prayogas even though they cannot be substantiated by Paninian sutras. Sutrena sadhayitum ashakyatvepi केचन प्रयोगाः ऋषिप्रयुक्तत्वात् साधवः इति निर्णीयन्ते ते आर्षप्रयोगाः. So we use it for cases where we cannot derive a form through any of the means in the Ashtadhyayi. Tatha sati आर्षप्रयोगा. But आर्षप्रयोगा is always a final resort. We try all the tricks in Vyakarana. If through none of it is possible to defend that prayoga, then we decide it as Arsha Prayoga. In case of Maharshi Pranita Kavya, like say Ramayana or Mahabharata. So now this one has been treated as an Arsha Prayoga. Saying Arsha Prayoga means you cannot defend this Prayoga. That is, this Prayoga cannot be explained by any of the sutras. But Dikshidhar shows how you can explain this prayoga through normal sutras in the Vyakarana. There is no need to treat it as an Arsha Prayoga. Etena nama plutah vikalpyate. Sarvah plutah vikalpyate ityukte duradhute cha iti plutah api vikalpena. Yadi plutah vikalpena tarhi yata plutah nasti tada sandhir bhavati. Yatra plutah tatraiva prakratibhavah. Yadi pluto nasti tarhi sandhir bhavati. अतः एतेन द्वैपायनो विरहकातर आजुहाव पुत्रेति इति भागवतं व्याख्यातम् प्लुतस्य वैकल्पिकत्वात् सर्वः प्लुतः विभाषा कर्तव्यः इति उक्तत्वात् also किंच इह प्लुत शब्दस्य वाक्यान्तत्वं नास्ति इत्यपि सुवचम् आख्यात प्राग्वर्तिनः अपि अनुकरण संभवात्. So there is also one more thing you can say. वाक्यस्य टेः एव प्लुतः विधीयते दुराद्धूते च इत्यनेन अत्र वाक्यान्तत्वं नास्ति यत्र that is why he told in the very first one एहि कृष्णा इत्युक्ते कृष्णा इत्यत्र आकारस्य वाक्यान्तत्वम् अस्ति कृष्णा एहि इत्युक्ते तत्र वाक्यान्तत्वं नास्ति प्लुतः न भवति इति उक्तम्. एवमेव अत्र पुत्र इत्यत्र वाक्यान्तत्वं नास्ति. किमर्थम्? आख्यात प्राग्वर्तिनः अपि अनुकरण संभवात्. Sorry, this is not Pluta Shabdasya. There is a typo. Kinchaiha Putra Shabdasya. Okay, not Pluta Shabdasya. Putra Shabdasya Vakyantatvam Nasti Ityapi Suvacham. Okay. Kimartham Akhyata Pragvartinaha Anukarana Sambhava. The Anukarana here of Putra is that which precedes the Akhyata. Arthat Putra Ityasya Anantaram Kinchid Akhyatam. Arthat Tingantam Asti. Tattingantam na Anukritam. Atra Anukarane Putra iti ityatra Anukarane Tingantam na Swikritam. Yadi Tingantam asti Putra ehi ityasti tarhi Putra ityasya Vakyantatvam nasti. Vakyantatvam nasti chet Plutah na bhavati. Pluto nasti chet Sandhir bhavati. Ataha tenapi samadhatum shakyate. Kinchaiha Putra shabdasya Vakyantatvam nasti ityapi suvacham
आख्यातप्राग्वर्तिनोऽपि अनुकरणसम्भवात् अपि च अस्तु प्लुतः प्रकृतिभावस्तु वैकल्पिकत्वान् मास्तु. He says, fine, or if you want to have a pluta, saying this is a vakyanta and we will not use sarvaha plutaha vibhasha, plutaha asti ityapi bhavatu, prakriti bhavastu vaikalpikatvan mastu. He says the prakriti bhava itself is vikalpa. How? Kimartham? प्लुत प्रगृह्य अचि नित्यम् इति उच्यते. प्लुताः प्रगृह्याश्च अचिपरे नित्यं प्रकृत्या स्युः इति उच्यते किल इति चेत् तथापि ई चाक्रवर्मणस्य इति सूत्रे भाष्यम् ई ग्रहणेन नार्थः वशा इयं वशेयम् इति. There is a sutra again, सिद्धान्तकौमुद्याम् अस्ति, प्रौढमनोरमायां न स्वीकृतम्. ई चाक्रवर्मणस्य इत्यस्ति. चाक्रवर्मणस्य आचार्यस्य मते ई ईकारः अप्लुतवद् भवति किमपि अस्ति. प्लुतप्रकृतिभावः सर्वोऽपि चाक्रवर्मणमते नास्ति इति भावः. यत्र ईकारः प्लुतः तत्र प्रकृतिभावः विकल्पेन अप्लुतवद् भवति, अर्थात् प्लुतकार्यं प्रकृतिभावं न करोति चाक्रवर्मणस्य मते इति सूत्रार्थः. तत्र भाष्यकारः वदति ई ग्रहणेन नार्थः. केवलम् ईकारः प्लुतः एव अप्लुतवद् भवति इति न, सर्वोऽपि प्लुतः अप्लुतवद् भवति. अर्थात् चाक्रवर्मणस्य आचार्यस्य मते प्लुतप्रकृतिभावः सर्वोऽपि नास्ति. चाक्रवर्मणस्य मते नास्ति इत्युक्ते पाणिनिमते अस्ति, अतः विकल्पः. So according to Chakravarmana, wherever there is prakriti bhava due to pluta nimittah prakriti bhava vaikalpikah, because of the sutra e Chakravarmana. भाष्यकारः ई ग्रहणं प्रत्याख्याति, अतः तेन सूत्रेण प्लुतप्रकृतिभावः सर्वोऽपि विकल्प्यते. यद्यपि प्लुतः अस्ति तथापि प्रकृतिभावः विकल्प्यते. अपि च अस्तु प्लुतः प्रकृतिभावस्तु वैकल्पिकत्वान् मास्तु इति तृतीयं समाधानं. So he is showing different ways through which this prayoga can be substantiated. First thing is by saying pluta itself is vikalpa. Sarvaha pluto vikalpyate. Ataha pluta eva nasti sandhir bhavati. Dvitiyantu putra shabdaha vakyante nasti ataha plutah na. Okay, even if you intend to do a pluta, intend to apply the shastra, this is not in vakyanta. Vakyasya tereva plutah vihitah ityatah atra plutah na bhavati ataha prakriti bhavah nasti iti dvitiyam. Tritiyam tu प्लुतः अस्ति चेदपि चाक्रवर्मणस्य मते प्लुतनिमित्तकः प्रकृतिभावः न भवति इत्यतः प्रकृतिभावः नास्ति सन्धिः जातः इत्यपि वक्तुं शक्यते इति तृतीयम्. अपि च इह प्रकृतिभावोऽपि दुर्लभः एव. So even though you don't resort to any of these methods, you cannot have prakriti-bhava. पाणिनीयं सूत्रमेव अस्ति. किम् अप्लुतवत् उपस्थिते सूत्रम् अस्ति. उपस्थितः अनार्षः इति शब्दः, तस्मिन् परे प्लुतः अप्लुतवद् भवति इति सूत्रार्थः. अनार्षः इति शब्दः, अनार्षः नाम अवैदिकः इति शब्दः इत्यर्थः. A word iti, which is not in the Vedas, so it is to be treated as when followed by such iti shabda, plutah aplutavad bhavati. It will behave like an apluta, that is, there is no prakriti bhava. उपस्थितं नाम अवैदिकः इति शब्दः, तस्मिन् परे प्लुतः अप्लुतवत् स्यात् इति हि तस्य अर्थः. अवैदिके इति शब्दे परे प्लुतः अप्लुतवद् भवति. अतः अत्र इति शब्दः अस्ति. पुत्र इति शब्दे परे प्लुतः अप्लुतवद् भवति इति उक्तत्वात् प्लुतः अस्ति चेदपि सन्धिर्भवति. साक्षात् सूत्रेणैव साधयितुं शक्यते. The other three means are in some way, a bit deviating, because the first one you are saying you are doing yoga vibhaga to say all pluta is vikalpa. Yoga vibhaga is not accepted everywhere, na sarvatrikaha. The second case you are saying you are assuming that there is something anta, okay, which you don't know. Sakshat shrutatvam nasti, pluta kinchit tingantam adhyaharyam, tadapi adhyahara mulakam.
Third case, you are resorting to again e chakravarmanasya ityatra सूत्रकारमते ईकारः प्लुतः एव अप्लुतवत् इति सूत्रकारेण उक्तम् भाष्यकारस्तु ईकारं प्रत्याख्यातवान् अत्र तु साक्षात् सूत्रकारः वदति अप्लुतवद् उपस्थिते अनार्ष्य इति शब्दे परे प्लुतः अप्लुतवद् भवति अर्थात् प्रकृतिभावः न भवति अतः एवं च चतुर्धापि निर्वाहे चत्वारि समाधानानि वक्तुं शक्यानि अत्र आजुभावपुत्रेति इत्यत्र एवं च चतुर्धापि निर्वाहे स्पष्टे आर्षप्रयोगः इति श्रीधरोक्तिः न आदर्तव्या तत्र श्रीधरः आर्षप्रयोगः इति वदति तत् न आदर्तव्यम् because an arsha prayoga means that some prayoga is out of Paniniya Vyakarana. You declare that something is out of the purview only when you try all means within, all means possible to defend that prayoga. Here you have so many ways of defending the prayoga, so there is no need to declare it an arsha prayoga. Evancha chaturthapi nirvahe spashte arsha prayogaha iti shridharoktihi na adartavya. Any questions? I don't know the Kaumudi number. Does anybody have the Siddhanta Kaumudi? This is under the Guror Anrutonantasya Pekaikasya Pracham. Okay. So that was a sutra. Under that the Kaumudi says Sarvaha Pluto Vikalpyate. Tatra etadasit. The next one is Idude Dvivachanam Pragruhyam. I do not know the sutra, as in the sutra number in the Siddhanta Kaumudi. Does anybody have the Kaumudi on hand? Lakshmi says it is sutra number 99 or 100, whatever, according to, maybe there Uyaha and Uar, but they come ahead. 99 or 100 in the Siddhanta Kaumudi. Okay. Okay, 100. Idudet Vivachanam Pragrihyam. So he finished the Pluta Prakarana. Pluta Pragrihya. Sorry, Paul, you have a problem? 61100? Oh no, you're talking about the sutra number, is it? Yeah. No. This was in the 8 to 86. Guru Randatonantasya Pekaikasya Pracham. Which sutra number were you looking for? I mean, The previous sutra that we were just discussing here. Yeah, that's what. That is this. Apluta. Aplutavad upasthite. Yeah. Aplutavad upasthite is 61119. That's what I was saying. I was finding that 129. Is it? Yes, it should be 129 because Pluta Pragrihya Achinityam is itself 125. So it should be after that. There should be a typing error because it comes after Pluta Pragrihya Achinityam. So it should be 129. Yeah, that's all. Okay, sorry. Yeah. So 61129. I'll change this after the class. So the next one is Idudet Vivachanam Pragruhyam. Pragrihya Samya Vidhayakam Prathamam Sutram. Idudedantam Dvivachanam Pragrihya Samyam Syat. So Dvivachana Pratyaya
ईदूदेदन्तम् ईकारान्तम् ऊकारान्तम् एकारान्तं वा प्रगृह्य संज्ञं भवति इति सूत्रार्थः। द्विवचनम् इति द्विवचनं प्रगृह्य संज्ञं स्यात्. What does the word द्विवचन refer to? रामः रामौ इत्यस्ति. रामौ इति द्विवचनं वा? So रामः रामौ रामाः इत्यत्र रामौ इति द्विवचनम्. Or if you take say पचति पचतः, पचतः is द्विवचनम्. Am I right? Is it only for the noun dvivachanam? So what is pachatah? So yeah, it is not the dual case, it is the dual number. A case is vibhakti, right? So this is number. Dvivachana refers to the number. So my question is, okay, so there is a confusion there itself. So does dvivachana refer only to Ramau or also to pachataha? So some people think it is only to Ramau. No, I'm not talking about the pragrihya samya. Forget it. I mean, it doesn't matter. I'm talking generally what is dvivachana. Is Ramau dvivachana? Is pachataha dvivachana? Are both of them dvivachanas? Or neither of them dvivachanas? So 4 options. Both. Okay. Both of them are dvivachanantas. There's a difference between dvivachana and dvivachananta. Okay, that is the difference I'm trying to make out, because I mean the next point depends on it. Both of them are dvivachanantas. They end in a dvivachana, but dvivachana itself is not Ramau or Pachataha. It is the pratyaya. Pratyyasyaiva ekavachanam dvivachanam bahuvachanam iti samya. Okay. The su pratyaya is called ekavachana. Similarly, tip or whatever you have the pratyayas, they are the pratyayas. The words ekavachana, dvivachana and bahuvachana always refer to the pratyaya, either the supratyaya or the ting pratyaya. In both of them you have the classification. So the dvivachana refers to a pratyaya, whereas a word ending in that pratyaya is called a dvivachananta. Now here there is a question. Idude dvivachanam pragrihya samyam syat iti sutrarthah likhyate. Dvivachanam nama pratyayah. Pratyayasya pragrihya samya iti. Pratyagrahane tadantagrahyaha iti samanya niyamah. Wherever we have a pratyaya, we take the pratyayanta, not just the pratyaya. Atra atra kevalam pratyayah uchyate, tatra tatra tat pratyayantah eva grihyate. Tarhi atra pratyayasya samyama pratyayantasya samyama iti prashnah. Sutrarthe tu spashtataya dvivachanam pragrihya samyam ityeva likhitam. Sutre dvivachanam iti bhavatu. Pratyagrahane tadantagrahyaha ityanena dvivachanantam pragrhyam iti vaktavyam kila kimartham nochyate iti prashnah. Tatra vadati suktingantam iti antagrahanena samyavidhau pratyyagrahane tadantagrahanam nasti iti jnapitatvat. There is a paribhasha samyavidhau yatra samya vidhiyate tatra pratyyagrahane yatra pratyayah grihyate tatra tadantagrahanam nasti. Pratyayasyaiva samya natu tadantasya. Wherever when there is a samya being told, if the samya is told for a pratyaya, it will be for the pratyaya itself and not the pratyayanta. How do we know this? Suktingantam padam iti sutram asti. Subantam tingantam cha padasamyam syat. Tatra sukting padam ityeva vaktum shakyam asit.
Panini could have just said sup ting padam. Sup and ting are both pratyayas. Pratyaya grahane tadanta grahyaha ityanena subantam tingantam iti jnayate. Punaha antagrahanam kimartham. So when we can always have, if he just says tup ting padam, tadanta grahanena subantaha tingantaha grihyante, punaha sutre antagrahanam vyartham. It is not needed. So vyartham sat jnapayati samnya vidhau pratyaya grahane tadanta grahanam nasti. So if it is a samnya, you take only the pratyaya and not tadanta. Therefore Panini has to say anta there, because he does not want padasamya only for the sup pratyaya or the ting pratyaya. He wants it for the subanta and tinganta. Right? So idani matra ayam api samnya vidhi pragruhya samnya vidhiyate dvivachanam iti pratyaya grahanam asti tadanta grahanam nasti. Ataha idudedantasya dvivachana pratyayasya iva pragruhya samnya. It is a pratyaya here which is getting the pragruhya samnya. Okay. So tena ihana. So what difference, I mean, whether it is a pratyaya or the pratyayanta, what difference does it make? It does make a difference. Tena ihana kumaryoho vadhoshcha agaram kumaryagaram vadvagaram iti. Kumaryoho agaram. Agaram is a room or a house. Vadhoho agaram vadvagaram ityasti. What do we do here? Kumaryoho agaram iti samasaha. Okay, tatpurusha samasaha. Kumari os agara su ityasti alaukikam prakriya vakyam. Evam vadhu os agara su ityasti. So this is how we do a samasa. If you are familiar with samasas, we take the shastriya vigraha vakya, then we remove the sup pratyayas by supodhatu pratipadikayoho. Os iti su iti yau pratyayau tayoho luk bhavati. Okay, so kumari agara vadhu agara ityasti. Idanim pratyayalope pratyayalakshanam. Yatra pratyayah luptaha tatra pratyayalakshanam bhavati. Ityanena kim bhavati? Etad dvivachanantam. Even though the pratyaya is lost, this kumari itself will be treated as dvivachananta, because the os dvivachana pratyaya. Os is a dvivachana pratyaya. It is deleted. Now whatever is remaining by pratyaya lakshana will be treated as dvivachananta, and it is ikaranta. Yadi idudedantam dvivachanantam pragruhya samyam bhavati iti uchyate. If we interpret it that way, that a dvivachananta word ending in ikara, ukara or ekara will be pragruhya. Atra kumari ityasya pratyaya lakshanena dvivachanantatvam swayam ikarantatvam asti ityataha atra api pragruhya samnya syat. If there is pragruhya samnya, kumari agaram ityatra sandhihi na bhavati. Kumari agaram iti. Evameva vadhu agaram. Ukarantam asti. Pratyaya lakshanena yadi dvivachanantatvam api asti. Tarhi atra api pragruhya samnya syat sandhihi na bhavet. Kintu atra pragruhya samnya na ishyate. Yatra pratyayah ikarantaha ukarantaha athava ekarantaha tatraiva pragruhya samnya bhavati. Right? Atayeva idudedantam dvivachanam pragruhya samyam syat ityanena pratyayasya pragruhya samnya vidhiyate. Spashtancha idam bhashyadau. There is a very long discussion in the bhashya regarding this. So dvivachanantam pragruhyam syat iti tu prachaha pramada eva. So where Ramabhadra Dikshita interprets it as dvivachanantam pragruhyam. So that is wrong. I mean, that cannot be accepted in any way. Pramada eva. Yatohi tatha yadi uchyate tarhi kumaryagaram vadvagaram ityatra doshah syat. Kani udaharanani dattani. Hari etau Vishnu imau Gange amu pachete imau. So this sutra, I don't know if somebody had the impression that it is only for subantas. No, it is also for tingantas. Whether it is a subanta or tinganta, wherever you find a dvivachana pratyaya ending in e, u or a, we have pragruhya samnya. So hari etau atra ikaraha asti. So the au is replaced by she, which has e. So you have prakriti bhava. Vishnu imau. And oh no, sorry, hari is purva savarna dirgha. That is why you have the ikara, right? Purva savarna dirgha bhavati. Tasya paradivad bhavena pratyayatvam asti. Ataha
तत्र प्रगृह्यसंज्ञा एवं विष्णु इमौ गंगे अमु अत्र गंगा इ औङापः इत्यनेन शी आदेशः पुनः तत्र एकादेशः गंगे इत्यत्र एकादेशः तस्य परादिवद्भावेन प्रत्ययत्वे गंगे अमु इत्यत्र प्रगृह्यसंज्ञा पचेते इमौ तत्र ते इति प्रत्ययः तत्र एकारान्तः द्विवचनप्रत्ययः तस्य प्रगृह्यसंज्ञा हरि एताविति इह शाकलं न प्लुतप्रगृह्य इत्यत्र नित्यग्रहणात् इति उक्तम् इको सवर्णे शाकल्यस्य ह्रस्वश्च इति उक्तम् पदान्ता इकः असवर्णे अचिपवे प्रकृत्या स्युः ह्रस्वश्च वा विकल्पेन प्रकृतिभावः ह्रस्वश्च विधीयते so should we do a compulsory prakriti-bhava here or should we do an optional prakriti-bhava combined with hrasva? It's a question. That is para. Iko savarne shakalnyasya hrasvascha is para sutra. Tathapi nityagrahanat. Pruta pragrahyachi sutre ityatra uchyate. Shakalam nama iko savarne shakalyasya hrasvascha iti sutram. Pruta pragrahyachi nityam ityatra kaumudyam uchyate. Nityam iti kim? Hari etau ityadau. अयमेव प्रकृतिभावो यथा स्याद् इको सवर्णे इति ह्रस्वसमुच्चितः मा भूत् यद्यपि परसूत्रम् तथापि यत्र प्रगृह्यसंज्ञा अस्ति तत्र नित्यः एव प्रकृतिभावः भवति यत्र प्रगृह्यसंज्ञा नास्ति तत्र शाकलविधिः okay so that is the prayojana for nitygrahana in plutapragrahya achinityam इह शाकलं न प्लुतप्रगृह्य इत्यत्र नित्यग्रहणात् इति उक्तम् कौमुद्यामेव उक्तमस्ति अत्र वृत्तिकारः so here in the vritti मणिवादीनां प्रतिषेधो वक्तव्यः he says we do there is a pratishedha for pragrihya samnya in words like maniva mani iva like two pearls mani iva evam rodasi iva dampati iva jampati iva all these cases there is a sandhi which is seen even though it is dvivachana rodasi, dampati, jampati, they are all dvivachanas, dvivachanantas. So there is a dvivachana pratyaya there. So tatra sandhihi drishyate. Ataha manivadinam pratishedho vaktavyah. Atra pragrihya samnyayaha pratishedhaha iti uchyate. Tacha munitraya anuktatvat apramanam iti kayyata haradattadayah. It has not been told by Panini, Katyayana or Patanjali. So Munitraya Anuktatvad Apramanam. So it cannot be treated as Pramana. Iti Kayyata Haradattadayaha. So Kayyata Haradatta and everybody think that way. But there is a prayoga in the Mahabharata. Mani oshtrasya lambete priyau vatsatarau mama. Iti Bharata prayogaha. Mahabharate Maniva ushtrasya mani iva. Like the bells on either side of or money on either side of a camel ushtrasya lambete priyau vatsatarau mama iti prayogah asti tatra mani iva iti sthite sandhihi drishyate katham tasya samarthanam if you do not accept that manivadishu pratishedho vaktavyah iti yadi na angikriyate tarhi mani oshtrasya ityasya katham samarthanam iti chet कौमुद्यामेव लिख्यते मणि ओष्ट्रस्य लम्बेते इत्यत्र तु इवार्थे वशब्दः वाशब्दो वा बोध्यः so it is not इव शब्द either व or वा व उष्ट्रस्य वोष्ट्रस्य अथवा वा उष्ट्रस्य वोष्ट्रस्य इवार्थे वशब्दः वाशब्दो वा बोध्यः so he says we take the word as v or va conveying the same sense as iva ivarthe eva etau shabdau इति उच्यते वशब्दः इति तत्र किं प्रमाणम् इवार्थे अयं शब्दः अस्ति इति वं प्रचेतसि जानीयात् इवार्थे च तदव्ययम् इति मेदिनी कोशे अस्ति वं नाम व इति शब्दं प्रचेतसि प्रचेताः वरुणः इत्यर्थः सो वरुणवाचकः वशब्दः अस्ति इवार्थे च तत् अव्ययम् तथैव अव्ययमप्यस्ति इवार्थे इति मेदिनी कोशे उक्तमस्ति अमरग्रन्थे अपि अमरकोशे अपि ववा यथा तथैवैवं साम्ये व वा यथा तथा एव एवं
इत्येते सर्वेपि साम्ये, साम्यं नाम सादृश्ये इव इत्यस्य अर्थे उपयुज्यते। तथा इव, क्षम्यतां, नाट् एव, व वा यथा तथा इव एवम्, एते सर्वेपि शब्दाः इवार्थे नाम साम्यार्थे प्रयुज्यन्ते इति अस्ति अमरकोशे अपि। शात्रवं व पपुर्यशः, शात्रवं यशः इव पपुः इति इवार्थे वशब्दः कालिदासेन प्रयुक्तः। शात्रवं व पपुर्यशः इति कालिदासप्रयोगस्य अभियुक्तैः उदाहृतत्वात्। So it is scholars who have given this prayoga as udaharana for that, taking va shabda in ivartha. Kadamba khandita dalani va pankajani iti anyadapi udaharanam darshitam. Dalani iva ityarthe dalani va pankajani iti prayogah drishyate. Ataha sarvatra darshanat ivarthe vashabdah अथवा वा शब्दः ववा इति अमरे दीयते इत्यतः बोध्यः। यत्तु पाठान्तरं वद्वा यथा तथा, यत्र व वा इति पाठः अस्ति तत्र पाठान्तरं दृश्यते वत् वा। वत् नाम यथा ब्राह्मणवत् इत्यादि उपयुज्यते, सः वत् वा इत्यत्र इति पाठान्तरम् अस्ति, तत् अयुक्तम्। सः तत्पाठान्तरं न युज्यते। किमर्थं? नामलिङ्गानुशासनप्रक्रमे तद्धितवतेः अननुगुणत्वात्। अमरकोशः नाम नामलिङ्गानुशासनं, नामपदानि तेषां लिङ्गानि च उच्यन्ते। अत्र वत् इति न नामपदं, प्रत्ययः। वत् इस् अ प्रत्यय, तद्धितवतेः, तद्धितप्रत्यय used in the sense of sadrishya. So when Amarakosha is giving a list only of noun forms and their genders, why would he include a pratyaya there? Vat va iti, vat iti prathak shabdah na, kevalam pratyayah. Pratyayasya grahanam kimartham kriyeta? Apatya samohadi paryaya madhye an phinya unyadinam anuktescha. If Amarakosha also intended to give the pratyayas which exist in that particular artha, apatyarthe anadinam uktihi syat. The pratyayas like an should have been told as a paryaya for apatya. That is apatyarthe an ityadayah pratyayah viyante. Evam samuharthe तद्धितेषु भिन्नेषु अर्थेषु प्रत्ययाः विधीयन्ते। तत्र कुत्रापि तद्धित प्रत्ययस्य ग्रहणं नास्ति तदर्थवाचकत्वेन। अत्र केवलं किमर्थं सः प्रत्ययं गृह्णीयात्. So when he does not give a pratyaya in the paryayas for any other artha which are given by a tadhita, केवलं साम्यार्थे वत् इति प्रत्ययस्य ग्रहणं किमर्थं कुर्यात्? अतः अत्र वद्वा इति पाठान्तरं न युक्तं, व वा इति शब्दद्वयमपि साम्यार्थे एव अस्ति इति स्वीकरणीयम्। तेन अत्र मणि वोष्ट्रस्य इति भिन्नं पदं। मणि इस् द्विवचन, किन्तु अग्रे वशब्दः अस्ति इति मन्तव्यम्। Any questions? So Adasomat, I think we'll stop here and we'll take Adasomat in the next class. Okay. Dhyayan dhyayam param brahma smaram smarang guror girah siddhanta kaumudi vyakhyang kurmah praudha manoramam.